Muladong soal si adu pamu dibuat di batama asemeng hilalaumu. Muladong namar sahib dijabu diurupi mapangubati asa malum. Muladong na hinalumuton ni roham leleng di pangidoho di pasau di batamai. Dilehom mai akayana kota pena soda potak karejo dilehom makarejo ni asadong dapotna tangan di bata namar mudu-mudu ibana. Akan gejang umurmu amanginang huida tudul dison ditebay mau umurmu dilehom mahai pasud diho doho pirni todi asa sanga dayommu haluza ommu marmudu-mudu pinoparni asa sanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopum yang daftar gararsa aina tua-tua molo dung matua ido dihasiholi kata nalambok gari ada molo tajahai spiritualitasnya orang tua saido ibana ma ana molo sotak kasau makatai unak konian mekel ai sumoni do hoti kidak danak dan di foto ho makatai wajari ma ditiru ho ma gabi hui ho makatai dinggan ana molo sotak kas kacing ni bajuku leko patureomu ma unang eje kau ai sumoni do ho ujudak danak ubazui ubadaki husisir molo mau saudang dua tomu maniat tesi rumaku ai sumoni do tiki memet nang pe mau was doa wale hudo tidak mama ndak haus kok minumlah di do kopi untuk mama lain udah cukup ndak makanlah minumlah ai sumoni do ujudak danak kok jemoro matua unuain dang boy buat kamu itu mokku ido juk ni rohani natoras molo soboya dong cupang na somoni dia nakonna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nakapinoparna ido si hutono ni nafoso berbahagialah orang yang mamanya masih hidup. Dia masih boleh berkata horas sinang. Berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup, lakukanlah yang baik. Ai boy do hononna horas bapa. Pasu-pasu ni di bata daktar rasam molo jupang las ni roha do dame nasongoni. Di pasu-pasu di bata mahurion. Di pasu-pasu di bata mahamu amang inang. Di lehom madison udan di tikina. Las niari di tikina doho tano nanapu asa marparbue suasuana asa mangan jolma doho nasa namarhosa. Selamat pesta perak mari kita salutna.